Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík March 2023. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Azadi TV r thimor torfóttu hár Rohingyare Ramadan Mubarak. Añára acá gorír e ruzar borkoitta macore tuáñra ibadot ar familir fúañti kúci gorí guzariba. Bidecór hóbor. Ruzar macot hána finar samanar dam loi dhorot asé musolman ókkol. UK r hókumote musolman maincór uore hámlar mamla loire manúic ekzonore goijjé giriftar. Pakistanot busal loire moot óiye 13 zon maincór. Hóboror tofsil. Musolmanor bicí kimoti ruzar mac cúru óibar age duniyar dhoilla bodhoilla Arab dec ókkole nizor decór am manúic ókkole cántir sáte ruzar mac guzara goríbolla ruzar jinis ókkolor dam homai dibar kucíc gorér. Zere lak lak duniyar musolman ókkole ruzar macot ruza rakí ar bec ebadot gorí Allare razi goríbar kucíc goré. Covid-19 biyaram ar solodde Raciat ar Yukrainor mazé lorai loire hána finar dam bicí bariyóre lak lak musolman ókkole ruzar macot zoruri samana loire dukkót noforibólla Arab dec ókkole nizor hána finar dam homai félaiye. Zere ruzar macot hána finar saplai thík rakíbolla Arab dec ókkole hóra nozordari rakér. Solodde Raciar ar Yukrainor mazé lorai loire duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkole Moskor uore pabondi jari goríyore hána finar saplai thík rakíbolla bicí duk far. Zere ruzar macot hána finar samana ókkol am manúic ókkole dam bicí bariyóre kini nofaribó hór maher ókkole. E borkoitta mac cúru óibar age duniyar dhoilla bodhoilla Arab decór am manúic ókkole ruzar mac cúndor gorí guzara goríbolla dhoilla bodhoilla ham ókkol solar. Lekin gorif dec ókkol zere agelóti hálot bicí hóraf, here héndilla ham ókkol hom dahá zar. World Food Programme, WFP or report mozin solodde Raciar ar Yukrainor mazé lorai loire 79 wán dec ókkole hána finar saplai thík rakíbolla bicí duk far. Zere ruzar mac loire gorif decór am manúic ókkolore modot goríbolla dhoilla bodhoilla mododor dhaye thiañ fucár modot ókkol gorér. Siriyar, Turkiye ar Pakistanor manúic ókkole nizor decór tijarotor hálot bicí nazuk óiyore ruzar macot zoruri samana ókkol loibolla bicí duk far. Zere Ankarar hókumote busalor mosibot loire am manúic ókkolore thík gorí modot di nofarer. Pakistanor tijarotor hálot bicí hóraf óiyore Islamabador házar házar am manúic ókkole ruzar macot zoruri hána finar dam bicí bariyóre duk far. Zere Shehbaz Sharifor hókumote tijarotor hálot thík rakíbolla lagatar IMF ottu thiañ fucár udár lor. Ruzar mac loire Saudi Arabot gelde raitta buidbare tarabir nuaz cúru goijjé. Zere Saudi Arab, Malaysia ar Indonesiat foila ruza aijjalóti cúru óiye. Lagatar duniyar dhoilla bodhoilla Europor dec ókkolot musolmanor uore hámla ókkol bec barer. Zere United Kingdomor fouj ókkole musolman maincór uore hámla goríbar mamla loire decór manúic uggware giriftar goijjé. Cómbare UK r Birmingham cóoror manúic ekzone 70 bosóror musolman uggwar uore hámla solaiye. Zere hámla híbar video social mediat viral óibar baade UK r hókumote manúic híbare giriftar goijjé. West Midlands Police or statement mozin 70 bosóror musolman híbar uore hámla solere manúic híba hospitalot asé hoór. Zere hámla goráiyaye bina kusuri musolman híbar uore hámla solaiye hoi statement diyé. Din din Europor dec ókkolot musolman ókkolor uore lagatar hámla sola bec barer. Zere UK r hókumote musolman ókkolor hefazot loire aró huciyar táibo buli zanaiyé. Duniyar abhawar hálot bicí hóraf óiyoré lagatar dec ókkolót búsal ar tuán ókkol aiyér. Zere Pakistánot búsal loiré 13 zon maincór moot óiye. Pakistánor Khyber Pakhtunkhwa cóorot 6.5 magnitudor hora búsal loiré decór hoó ekkán zaga ókkol borbad óiye. Zere búsal loiré 13 zon aam maincór moot óiye. United States Geological Survey, USGS or report mozin 6.5 magnitudor búsal loiré dhakor dec Afganistánot búsal dahá giyé. Zere búsal loiré Kabulor sair zon maincór moot óiye hoi zana giyé. Talibanor uzir Sharafat Zamanor boyannama mozin búsal loiré decór manúic ókkolé zohóm faiyé de hítararé hospitalot golaiyé buli hoiyé. Zere Kabulor aam maincór hefazot goríbolla Talibanor hókumote ham solai zaibo hoi zanaiyé. Islamabador foujor hotá mozin budbare búsal loiré no zon aam maincór lac faiyé. Zere moot óide manúicot dui zon gura fuain ókkol accíl hoiyé. 2005 salot Pakistánot dhoóñr búsal loiré 73 házaror uore aam maincór moot óil. Zere soledde decór tijarotor hálot loiré hókumote aam manúic ókkolóre modot di nofaredde dahá zar. Aijja Malaysiat iftaror thaim 7 baze 24 minitot óibo, ar seherir thaim fuaitta 4:15 baze 6 minitot bon óibo. Híndilla Saudi Arabot iftaror thaim 4:15 baze 34 minitot óibo, ar seherir thaim fuaitta 5 baze 4 minitot bon óibo. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.